Papá, ¿la quiere papá? Papá va a tomar fotos. De las nubes. Mira. Mira la nube. Ya. No. Mira un pájaro. ¿Ya lo viste? Creo que hay un pez también. Búscalo bien. ¿Dónde está? Sí. ¿Más lechita? Ahora denme esto. Ay, No hay leche. bebé. Aquí, papá. El arco iris, mira, Aranza. ¿Ves ese de colorcitos? No. Oye, está cañón. Agárralo bien, bebé. Mira, se parece como le vamos cambiando la cosa. Yo no lo veo. ¿Qué nos dan los videos? Estamos a poco tiempo de llegar a nuestro destino, es importante guardar su equipaje de mano en los compartimentos de arriba, enderezar el respaldo de su asiento, guardar la mesa individual, verificar que su cinturón de seguridad está abrochado. Aparatos electrónicos pueden ser enseñados únicamente en modo avión, luego tener pagados. A partir de ese momento es importante cancelar sus audífonos, esperamos que hayan disfrutado del vuelo. We are approaching our destination. It's important to place your carry-out seat with the compartment. Restore your table to your seatbelt in a non-right position. Verify that your seatbelt is fastened. Electronic devices may remain on in airplane mode, otherwise turned off. At this time, it is important to cancel the use of headphones. We hope that you have enjoyed the flight.